Halo guys, kembali lagi bersama saya Hugi di channel YouTube Hugi Ramleka Manggala. Dan di sini saya ada project untuk mengupgrade SSD dari laptop tua Lenovo G400 atau G400 dari yang awalnya HDD 500GB dinaikkan menjadi SSD 128GB. Dan untuk keseruannya seperti apa, mari kita lihat. Ini adalah komponen yang akan kita gunakan dalam project kali ini. Yang pertama adalah laptop. Tentu saja saya menggunakan laptop Lenovo G400 dengan spesifikasi Intel Pentium 2020M dan VGA AMD Radeon R5 M200. RAM 2GB sudah saya naikkan menjadi 4GB. Dan ini adalah komponen yang akan kita gunakan untuk upgrade, yaitu Midas Force SSD 128GB. Kemudian untuk HDD bawaannya akan saya pindahkan ke SATA enclosure USB 3.0 enclosure, dan link pembeliannya akan saya tampilkan di deskripsi. Dan selanjutnya mari kita bongkar. Komponen yang kita bongkar kali ini adalah backcase, yang mana terdapat dua baut di bagian atas, dan kita akan melepaskan kedua baut itu untuk dapat membuka komponen bagian bawahnya. Ini adalah posisi yang nantinya HDD akan digantikan oleh SSD. Saya mencoba melakukan pengujian dengan metode booting Windows seperti biasa, dengan booting pada HDD yang memakan waktu hingga 45 detik. Dan ini adalah hasil pengujian menggunakan SSD yang hanya memakan waktu 8 detik. Berdasarkan hasil pengujian yang sudah kita coba dan progres dari sebelumnya HDD 500GB dinaikkan menjadi SSD 128GB, terjadi peningkatan yang cukup signifikan. Ini dikarenakan SSD memiliki kecepatan yaitu 10 kali lipat lebih kencang daripada HDD bawaan. Nah, buat teman-teman yang punya laptop jadul dan pengen banget di-upgrade dari HDD menjadi SSD, semoga video tadi menjadi referensi ya. Dan kiranya kalau kalian ada pertanyaan atau yang ingin didiskusikan, boleh banget kita diskusikan di kolom komentar di bawah ini. Silahkan like, komen, dan subscribe kalau kalian merasa video ini terbantu. Dan sampai jumpa di video saya selanjutnya.